Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob pem toj nram hav, nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Ua ntej no kuv yuav los muab ib qho hais txog mob tes, mob ya tes ya taw ntiv tes ntiv taw qhia pub rau nej. Leej twg ho mob lawm los ho ua rau koj saib koj puas zoo, ho tus tsis tau mob los coj mus kawm. Kuv ntseeg tau hais tias tus mob no thiab ib qho mob plab ntawm koj sab plab, es mob li luag tej laus tias mob sawv plab yom. Rau kuv ces kuv tsis paub tias mob sawv plab, kuv tias mob koj tus txha caj qaum li mob puag pem koj tus nqaij nyob puag koj tus txha caj qaum ib nrab sawv ntawd, thiab mob leeg tes leeg taw. Kuv muab coj los piav rau qhia rau peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua phooj ua ywg nyob hauv lub ntiaj teb no paub. Tab sis kuv ntseeg lawm hais tias nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, tej zaum yuav tsis tshua muaj, tiam sis zoo li peb cov ua kwv ua tij ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob hauv lub Amelikas teb no tej zaum peb yuav muaj coob leej coob tus muaj mob. Ib yam li kuv tus kheej, laus li kuv lawm no ces tej zaum yog koj yog tus neeg nyiam nyiam ua si ces tej zaum koj tsis tshua mob, tiam sis koj yog tus neeg tsis nyiam ua si ces tej zaum koj yuav mob. Kuv tus kheej kuv yeej nyiam ua si kawg thiab, tab sis kuv tseem mob thiab, ces kuv tsis paub tias yog vim li cas. Tiam sis kuv tsuas muab kuv tus kheej los piav qhia rau nej tias zoo li cas xwb. Es leej twg ho nyiam no ho khaws coj mus ua ib qho txoj kev pab koj, los pab koj tus poj niam, pab koj niam koj txiv, pab koj tus kheej lawm yav tom ntej. Thaum koj lub a nyuj laus li peb cov no lawm 50 tawm xyoo lawm, ces koj yuav muaj mob, koj yuav mob tes mob taw, koj txhais tes tsis muaj zog, txhais taw tsis muaj zog, yuav ua pob, yuav caws ua leeg. Muab kuv piav tus kheej rau nej tias zoo tam sim no kuv sab tes no ob sab no yeej zoo no, yeej muaj zog los tag nrho. Tiam sis muaj nyob nyob kuv sab tes no ces tsis muaj zog tag nrho lawm. Kuv nqa kuv lub cell phone kuv twb nqa tsis laib lawm. Koj tuav tav tav no ces tuav tav tav, tuav no yom, ces nws poob nthav lawm xwb, yeej tsis tau ib qho tias puas tiag li. Tiam sis qhov ntawd yog koj txoj leeg ntawm no, txoj leeg ntawm no, txoj ntawm no thiab txoj no, nws cia li yuav tuag li tias mob lawm. Ces thaum koj ntsuaj koj thooj nqaij no thiab thooj nqaij qhov tso no, thiab ntawm koj cov leeg ntawm no los rau koj qhov leeg ntawm no, rau koj qhov leeg ntawm no, ces qhov tiag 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 yog qhov no yog qhov tua koj qhov leeg tuag thiab qhov no na. Tej zaum nej tsis tau mag ces nej tsis paub, tab sis kuv muab qhia rau nej ua ntej kom nej paub tias yog leej twg raug lawm ces nej zuaj thawj tej thooj no. Mob heev li, mob tshaj plaws li, tsis pom qab rau txoj sia los tias yog koj tus poj niam los koj tus kwv tus tij zuaj koj ces cuag thooj no li koj xuas riam hlais hno kiag. Mob ua yus tsis yog tus txiv neej li, koj ntsub yuav xwb. Thaum kuv tus poj niam zuaj kuv sab no, ces koj tom lub tsho lawm xwb, vim koj uv mob dhau lawm. Tab sis dhau qhov mob ntawd los mus rau ib hnub ob hnub ces koj zuaj sab no sab no ces pib koj tej no pib mob na, koj zuaj qhov no tag ces koj txhais tes no zoo me ntsis. Ces koj zuaj cov leeg tes no, ces koj muab cov leeg tes no nrhab, muab cov tes no nrhab yom, nrhab no, ces nws mam zoo na. Thaum nws zoo los ces zoo li qub no lawm yom, nws tam sim no muaj zog lawm. Ces hnub tam sim no los kuv muab coj qhia nej, vim thaum cov COVID-19 no los ces kuv muaj ntsis los khaub thuas kuv tsis ua exercise lawm, tsis ncab tes ncab taw, tsis ua li Nplog, tsis ua li lawv cov, tsis ua thais tsis lawm, ces koj tsis ua zog tsis ua si ces koj cov leeg tes leeg taw caws, los yog zoo nkaus li tej koj cov kav phaj nyob tsev ces yuav txhaws li na, ces yuav nkaus cov leeg cov ntshav mus tsis txaus li, koj sab no ces yuav rov qab tuag dua. Ces tam sim no kuv sab no pib mob na, mob ib yam kiag sab no, tab sis sab laug mob qhov no qhov no, ces mob los rau qhov no kiag, zoo no mob qhov no, ces sab no pib yuav tuag, ces yuav tsis muaj zog. Ces koj nqa tsis tau tsis tas li, nqa no tau, tab sis koj nqa tas tas tsis tau. Koj nthawv av tau, tab sis koj nqa tas tas koj tuag kiag lawm, nws tsis muaj zog koj nqa tas tas tuag kiag na. Es kuv muab qhia rau nej cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij, ua phooj ua ywg, hais tias leej twg mob no no ces zuaj xwb, siv zog zuaj heev, zuaj deb deb, koj tuav me no mob lawm, koj tuav tag nrho pem no, tag nrho koj tuaj nqaij no, tag nrho qhov no, ces koj mam los tuav. Tej thaum mob sab no na, mob qhov no, tej thaum mob no, tej thaum mob qhov no. Ces nws mob, yog koj zuaj pem no ces koj zuaj mob heev li, tsis mob, mob tiag tiag li, mob tshaj plaws qhov mob na. Koj ib ce tshee nas xwb. Tus poj niam zuaj koj ntxeev thiab kwv rwg mob tiag tiag, cog koj xuas dab riam hno thooj nqaij no na, ces cov no mob tag nrho. Ces koj txhais tes no, thaum zuaj raug ces koj txhais tes nkaus yuav tuag tuag tsis muaj zog li. Ces thaum koj zuaj ib me ntsis tas koj tus poj niam, koj tus kwv tus tij los zuaj txhais tes no. Ces kuv yog rau qhov kuv tus poj niam pab kuv zuaj, es kuv cov tes thiaj zoo me ntsis. Tab sis sab no tseem me ntsis mob, qhia nej, sab no zoo na, tab sis tsis ua si ces sab no tuag. Ces peb Hmoob Mes Kas ces peb tuag tes tuag taw zaum laub. Niaj hnub no kuv yeej muaj cov phooj ywg es nraub qaum ces ua kiag lub pob, los tes no ces ua kiag lub pob sawv thiab no. Tab sis kuv cov phooj ywg kiag txhais tes no, cov no, cov nav kaum no, ces ua lub pob no yom, ua lub pob no. Vim yog cov leeg caws lawm, peb tsis zuaj peb cov leeg caws, peb tau nyob dhau, peb noj nqaij noj ub no ntau dhau, noj chemical ntau dhau ces peb mob. Ces kuv muab qhia rau nej ua niam txiv, ua kwv ua tij, ua phooj ywg tias leej twg mob, ntiv tes no yeej mob tag nrho, koj tsis zuaj ces koj tag xwb, koj xiam tes xiam taw tas li. Tsis tas leej twg tam sim no kuv paub tias peb cov Hmoob nyob Meskas teb no mob koj thooj nthav plab na, khov ntawm koj qhov nthav plab no mob li mob plab kem tab sis tsis yog plab kem, mob ntawm koj lub qaum plab mog no, koj cov qaum pawj no, cov qaum plaub no kiag, los txog ntawm koj qab puag nti ntawm no, nws ua daim ib caj luaj ob nti no. Kuv twb kho zoo ib ob tug los lawm, tab sis mob heev li. Koj zuaj nws tas koj ib ce ntws lug xwb, koj los yeej sab nws yeej sab. Tab sis kuv muab qhia rau cov niam txiv ua kwv tij, tab sis cov neeg nyob mob sab plab, xuas maj muaj phab xis ntau, mob tob tob hauv li. Yog tus rog rog puv ces koj zuaj tsis tshua raug, tab sis tus yuag yuag ces koj zuaj koj xuas tau kiag ib daim tawv luaj nkaus li ob nti no, tawv tawv heev li, zoo nkaus daim nqaij. Tab sis thaum koj muab daim nqaij qhov luaj nkaus no tua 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 yaj tag, ces koj muaj zog, koj noj mov los koj tsis hnov mob, koj sab ntawm koj pib tsis hnov mob. No yog kuv qhia nej cov ua niam txiv tias leej twg mob. Kuv tsis tau ua ntau zaus tab sis txij li ob tug, peb tug kuv tau lawm es mob, tab sis yog kiag koj cov plab pawj plaub los qab los saum no, txij kiag koj ntawm lub qab puag li ntawm nram nrad, mob tiag tiag. Koj mob lawm ces koj ua tus neeg zoo nkaus tus neeg qaub ncaug siv lus lawm li tus neeg plab kem. Kuv ntseeg tau Hmoob Meskas mob coob heev, vim kuv twb muaj coob leej coob tus tuaj rau kuv, kuv deny tsis kam kho vim tias sab yus dhau. Es kuv muab qhia rau nej cov niam txiv tias qhov no ib qho tseem ceeb. Ho yog txhais tes no yog hnub twg txhais tes koj tsis zuaj tuag ces tas xwb. Kuv yog kuv tsis muaj poj niam, kuv sab tes no ces kuv tuag kuv tag, hauj lwm poob tag. Kuv txoj nyob dawb xwb, sib sib xwb. Tab sis koj mus nyob pem koj tsuas mus kov koj lub computer ua tau ntiv tes ces tsis muaj zog tag. Hnub no ib yam, kuv nyob kuv tsuas cov ntiv tes kuv tsuas muab zuaj. Ces kuv ntseeg tias peb Hmoob Meskas na, niaj hnub no tseem muaj cov mob, vim kuv muaj ib tug yawm yij kwv tij, nws sab xub pwg no ob lub pob no, ces los nraub qaum ob lub pob ces nws sab ceg tuag caws luv kiag caws lawm. Vim yog nws tsis kom leej twg tsis muab zuaj tsis muab tua lub pob ntawd kom yaj mus, ces kuv los ib yam thiab. Es kuv qhia nej cov ua niam ua txiv tias leej twg tau tus mob na, ces kav tsij ua exercise xwb, kav tsij qoj tes qoj taw zuaj tes zuaj taw. Niaj hnub no peb twb pom peb cov Hmoob coob leej coob tus nyob laub, laus li kuv no ces 50 tawm xyoo, ces koj pib nyob laub koj tsis txuag koj kheej, koj tsis ua exercise tiag. Yog koj ua thais tshis li Meskas ua, koj muab ua li Suav ua thais tshis, koj cov tes koj tsuas ua phem phem sib yog qoj koj cov ntswj kom tag li kuv ua tam sim ntawd saib no, qoj cuag es koj muab nyom cuag no, koj tias koj tsis nyom cuag la voos ces koj tuag xwb. Ces peb cov ua niam ua txiv zoo li kuv no, ces peb pib yuav mus nyob laub na mog. Yog leej twg tsis ntseeg es hnub twg raug koj, thaum ntawd mam qeeb rau koj, koj mam paub. Vim kuv ntseeg tau tias Hmoob Meskas na, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj kuv tsis tau hais, vim lawv yuag yuag. Peb tuaj noj qab hnav zoov, ces peb yuav rog. Peb cov nqaij daim tawv yuav tsis zoo, ces peb cov roj ntsha tej leeg, zoo nkaus tej tsheb uas nws cia txhaws yus txhaws yus ces peb tuag. Ces koj mam hnov mob, koj mam hnov koj tej tes taw caum yaum tsawv. Thaum ntawd koj mam li yuav mus nyob qhov laub, mus zaum hlob. Leej twg pom daim video no, thov pab saib, muab click mus, muab share rau sawv daws pom, es nyias npaj nyias tus kheej. Es kuv ua lub siab dawb siab zoo qhia rau nej hais tias yog leej twg mob tes, es koj txhais tes yuav tuag tiag tiag, koj tsis zuaj tsis tua ces koj tuag. 100 tau 100 kom xoom qab xwb, kuv tsis hais tias koj tsis xiam lawm, koj xiam xwb xwb li na. Vim kuv tus no na kuv nyiam ua exercise npaum no kuv tseem mag qees. Kuv txuag noj npaum kuv noj, kuv yeej noj tej yam tsis qab ntsev li, tsis qab roj li kuv tseem mob. Kuv tsis yog li kuv tsis tau mob. Txhais tes no koj nej tsis zuaj tiag, nej tsis ua exercise tiag. Peb txij li kuv laus li kuv na, 40, 50, 55, 57, 56 tiag, nej vim nej yuav mob. Yog tus ua si ces tsis tej yuav dim. Kuv twb pom ntau kuv cov phooj ywg laus li kuv, zaum laub los lawm, tuag tes tuag taw, mob stroke los lawm, tes taw nkhaus lawm. Es zoo siab ntau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, kuv tsuas muab ib qho no los qhia rau peb, ces kom peb nyias ceev faj nyias tus kheej. Li zaum kuv hais nej, dej kub yog number ib kiag los pab peb cov nqaij daim tawv. Thi yog number ib kiag pab peb cov nqaij daim tawv. Es kuv muab faj rau nej cov ua niam txiv, ua kwv ua tij, ua phooj ua ywg nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Tab sis qhov tseeb tiag kuv xav qhia peb cov Hmoob Meskas kom nyias pab nyias tus kheej. Koj tsis tas mus them nyiaj, kuv tseem pom peb cov, kuv tseem hnov tias peb cov muaj cov Hmoob Meskas tseem ya mus plaub tsib xuab moos, tsib rau xuab moos, mus them tseeb txog ob peb puas plaub tsib puas, txog poob phav nyiaj. Tab sis kuv tus kheej thiab kuv poj niam wb zuaj wb xwb zoo lawm. Vim yeej tseem muaj tus neeg siab zoo nyob ntiaj teb no pab nej, tseem muaj tus neeg siab zoo nyob ntej no qhia rau nej. Nim no peb Hmoob Meskas tseem Hmoob Nplog, Hmoob Meskas, Hmoob Nyab Laj, tib co tseem muaj cov lim hiam es yuav ua ub no yuav nyiaj. Txawm yuav muag tshuaj tej tshuaj tsis yog los tseem muag yuav nyiaj, es pab ib qho me me los yuav nyiaj. Ua ntu zus los txog hnub no tseem ua tib si. Tab sis kuv ntseeg tias zoo li peb cov no tej tsis muaj, tsis yuav nyiaj. Pab, koj pab cawm tau tus neeg, ces koj zoo siab, koj pab cawm tau tus neeg dim hauv lub qhov tuag los, qhov ntawd yog qhov kev zoo siab rau koj tus kheej. Ces kuv yog ib tug neeg xav kom txhua leej txhua tus zoo, es kuv pab tau koj ces kuv zoo siab tias koj dim koj lub qhov tuag, es kuv cawm tau koj. Es kuv muab share rau nej sawv daws, es thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom tus Yawm Saub Vaj Swv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom tus muaj mob los thov kom rov qab zoo los nrog peb nyob, tus yuav muaj mob los kom txhob muaj, tus xav tau yam phem yam tsis zoo kom yam ntawd ya nrog huab nrog cua mus, nws xav tau yam zoo kom peb txhua leej txhua tus xav tau yam zoo, kom peb tau yam zoo. Zoo siab sib ntsib dua ib zaug ntxiv.